Açılmamış güle beñzer nazlı yarem var menim. Ne qadar güzel söz. Şimdi, ebet, nazlı-nazlı, kel yanıma. Aman qız, yaman qız, aldatma meni, Aldap ta türlü belâlara oğratma beni. Nazlı, nazlı. Kel yanıma. Ah ellerim sar boynuma. İlk aqşamda kel yanıma. Söyle canım, elâ közlüm. Aman qız, civan qız, aldatma beni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma beni. Sağ oluñız, balalar, eyvallah. Yaqında yırlanmağan bir yır. Baydarova qaranfili. Eski Taşkent bazarında şamatalı bazar künü. Eski Taşkent bazarında şamatalı bazar künü. Körip qaldım seni, Yosma, Baydarava qaranfili. Körip qaldım seni, Yosma, Baydarava qaranfili. Közlerime işanmadım, qoqlap baqtım Mecnun kibi. Mında nasıl tüştiñ, dedim, Baydarava qaranfili. Ah, neler-neler hatırladım, Yüregime bastım seni, Bir demetçik satıp aldım, Baydarava qaranfili. Eski Taşkent bazarında şamatalı bazar künü. Eski Taşkent bazarında şamatalı bazar künü. Körip qaldım seni, Yosma, Baydarava qaranfili. Körip qaldım seni, Yosma, Baydarava qaranfili, qaranfili, qaranfil. Can erikni ocaqları tütemi Can erikni ocaqları tütemi Söngen onıñ serbest qaynar hayatı Bağçalarda bülbülleri iç ötmey, Milletiniñ sınğan qolu, qanatı. Bağçalarda bülbül quşlar iç ötmey, Milletiniñ sınğan qolu, qanatı. Dostnı dosttan, anasını evlâttan, Dostnı dosttan, anasını evlâttan ayırğannıñ tek vahşiylik qalbinde. Quşlar bile yırtıcıdan em yattan evlâdını saqlay qanatında. Yırtıcıdan em yattan evlâdını saqlay qanat tübünde. Leninabad şeerinde yaşadım ve Tacikistanda Leninabad şeerinde ve Çkalsk degen şeerinde bizim bir tögeregimiz bar edi, Melevşe degen. Onda Kazim ağa degen bir çalğıcı bar edi, Allanıñ rahmetinde olsun. O keldi mağa bir kün dedi, Gülzar, mına o türküni ögrenmeseñ, dedi, men seni yırcı tanımayım, dedi. Amma men o Melevşe ansamblinde entsiklopediya edim. Ne türkü sorasalar, men bile edim. Soñ dedi, amma pek ağır türkü, Gülzar, dedi. Nasıl türkü? Mına Sabriye Recepova toquğan, dedi. Soñ men onı aldım, ögrendim. İnanıñız, toylarğa barsam bir yedi-sekiz kere bezeydim o türküden, öyle bezeydim, prosto añlatamayım. Daje bazı zamanda toyğa barmaydım, çünki bile edim bu lağaplarnı yırlata, o vaqıtta taze edi. Yırlatacaqlar dep. Sanada yırlasam, üç kere yırlamağance meni cibermey ediler sanadan. Ana şimdi sizge yırlaycam bu türküni, bağışlaycam. Lâkin bir şartım bar. Bu, bir bir şartım bar. Yoq, yoq, o degil. Arañızda öyle lağaplı soylar olsa, maña canıñız ağırmasın. Çünki Sabriye Erecep, o yırlaydı Qırmızı biber Sabriye dep, soñunda özüni de qoyğan edi. Ana o milletniñ canı ağırmasın dep, men Qırmızı biber Gülzar dep yırlayım, amma lâkin gene canları ağırğan soyları tapıla, sanki men toqudım o türküni. Onıñ içün sizler içün lağaplar. Bugün sizge, dostlarım, biraz şaqa aytayım, Halqımızın adların, lağapların añayım, Sizni biraz küldürip, hatırıñızın tapayım, Diñlep turuñ, aytayım. Yalı boyu halqları çoq lağaplı adları, Noğaylarğa kelgende acı ola soñları, Bağçasaray, Canköyde bundan artta qalmaylar, Lağap taqmay qalmaylar. Qazan asmaz Emrali, çıplaq bacaq Qurtveli, Mahkâr Osman, Zır Selim, Qalpaq qulaq Seydali, Carıq avuz Seythalil, Körkör Seyit, Taza qulaq Dal-dal Osman, Toq Suleyman. Zilmi Ayşe, Zil Fatma, Qaqaç Selme, Yaralme, Oqlav boyu Şeyde, Papiy ayaq Feride, Qırav çalma Şaziye, Fundıq başlı Fahriye, Qırmızı biber Gülizar. Barma bette, qalma bet, calma bette, Bekmambet, Acı Temir, Bektemir, Alabil de Şababil, Çerfedin de Keşfedin, Acı Bolat Salavat, Acı de Molla, Qurt Molla, Acı de Molla, Qurt Molla. Eşqiñizğa! Eşqiñizğa!